Buongiorno. Buongiorno, ie. Fi'n iawn, diolch. A mae eisiau tiniau dyn ni'n y gegin hefyd. Perffaith, na fe, llwysor yna, neu bach o marfer corff Ie, wedyn. defnyddiwch nhw ar gyfer marfer corff gynta. O ie, ti'n iawn, so ni eisiau nhw wag. Ar gyfer y coginio. Felly, beth yn union yw'r pryd heddi? Pasta Puttanesca. So, pryd traddodiadol, Puttanesca yn dod o'r gair Putain. A fi'n credu bod e'n wneud ar cynhwysion sydd gyda ni, achos maen nhw'n cynhwysion eitha cryf a falle yn arogli bach yn gryfach na cynhwysion arferol gyda'r brwyniaid, sef yr anchovies. A mae Alun yn lico anchovies, achos os ydych chi'n gwtio wrthos fatha, fitodd e anchovies yn ei Caesar salad. Diw. Do. A ti dal y fyw? A dwi dal yma, dal yma. A mwstad, cofia? Wow. Ydy hwn yn dod o ran penodol yn yr Eidal? Wi ddim yn siŵr y gwyr y gwir. Ma nhw yn, fi'n credu mai o Napoli ar ardal yna. Ond wi wedi rhoi twist bach Cymreig iddo fe, achos ni'n mynd i, yn ytrach yn rhoi winon sydd ddechrau, ni'n mynd i roi'r cennin! Amlai. Falle fel maen nhw'n gweud, y fusion, so, ie. Partneriaeth da o'r Eidaleg a'r Cymraeg. Da iawn. Reit, so un cynnunen cymhedrol, coginio hwnna mewn rhyw 2 lwyfwrdd o olew, tan bod nhw'n dechrau meddalu. Na i dorri'r un a lan bach yn llai. Wedyn ni, at y garlleg, mae rhaid ni gael garlleg. Wrth gwrs, mae yna dipyn o garlleg yn hwn, 4 ewin o garlleg. Waw. Ond torri fe'n fan, a wedyn ni, y mwy o man chi'n torri garlleg, a llai o flas y garlleg. Chi'n gadael y mwy o flas y garlleg. Chi'n gadael y garlleg yn gyfan, mae e'n fwy mwyn, chi'n cael ei flas y gymryd, mae e'n mwy melys rhywsyd. Bydd angen chewing gum wedyn, te? O, ydi greto, mwy o flas wrth i greto fe, neu darri fe'n fan neu? Wel ie, mae gratio yn syniad da, mae fe'n haws weithiau, dywe. Wi wedi rhoi fyny ar teclynau yna sy'n gwasgu fe. Ch'mo be, o'n i'n mynd i ddeud, dwi'n mynd i roi sioc i chi, mae gen i declyn bach sy'n, fatha crysio'r garlleg at ei gilydd, Ti'n defnyddio fe? Ydw. Ond weithiau mae'n mynd yn stuck i'r top. Ie, fi'n teimlo na. Dyna'r broblem. Ti'n colli lot o'r garlleg, achos mae'n stuck. Na pam, wi ddim yn defnyddio fe ragor, wi'n jyst yn defnyddio'r garlleg. Fi'n cymaru fe'r un peth i peiriant pleido, mae Hanna'n joio'i pleido ar hyn o bryd. So mae'r pleido yma mewn, a wedyn mae hanner y pleido'n stuck yn peiriant. Gyda tylle bach na. Reit, so mae'r garlleg yn mynd mewn. Nawr, coginio hwn am cwpl o funudau. Ac wedyn ni, newn ni roi, dyma ble mae'r blasau cryf yn dod mewn. So, chili sy'n ni fan hyn, a wy'n defnyddio'r chili sych. So, llwch chi roi hanner llwy de, dibynnu pa mor dwym i chi mewn. Felly, mae'r hyn am ei mewn. A wedyn ni, fel arfer nawr, fydden ni'n gadael hwnna i goginio am funud, felly neu 2 i feddalu, sy'n amser yn ei heddi. Felly, mewn wedyn ni a 2 din o tomatos. A wi wastad yn defnyddio'r, dim o'r rhai sydd wedi torri, a rhai plum. Ie, pam? Achos, wel, o ran y broses, mae'n un broses llai, chymod, ble maen nhw'n cael eu gweithredu. A hefyd, mae lot mwy o flas. Chi'n colli, a chi'n cael y tomato cyfan. Gyda rhai sydd wedi torri, maen nhw'n defnyddio, po fath o tomatos i fi mewn. Chi'n gwybod beth sy'n nhw? Gyda fe, des i ar ei pyddyrnod, a nes i gamgymeriad, o'n i'n sylweddoli bod nhw'n rhoi llan, ond wedodd y gŵr, ti dod ar ein, ond ti fe, mae'n well de, mae llai o broses, llai o bethau di ychwanegu ato nhw. Yn hollol. A wedyn, y gyd sy'n chi'n neud, fel chi weld, fi jyst yn torri fel anan una. So, sy'n boen, a mae lot mwy o flas yn nhw. Nawr, at hwnna hefyd, fi wastod yn rinso'r tin mas. Ie, ti di dysgu fi'n ein na. Mwna'n dda. Gyda dŵr a mwy o saws. Nawr, gadael hwnna nawr am rhyw 15 munud i ferwi ag i leihau, a mae 'da fi un fan hyn sy'n barod. Nawr, at y cynwysion na, ein ni'n ychwanegu popeth arall. Felly, dyma'r brwyniaid. O, fy ffrindiau newydd. Dy ffrindiau newydd di. Fi jyst mynd i torri'r un eitha bras, achos maen nhw wedi coginio, maen nhw'n feddal, maen nhw jyst mynd i doddi mwy na lai yn y saws, so mae'r rheina mynd mewn. A wedyn ni capris neu capers. Ti wedi blasu reina? Do. Pas. Pas. Rhyw 2 neu 2 llwyfwrdd o'r reina, a'r olives. O, fi dwlu'r olives. A mae'r reina fel man, mae ti'n wedi, ni'n joio nhw, ne? Ddim. Mae obsesiwn i fi ar y bryd. Dwi'n licio Marmite. O na. Ie. Wel, dyna'r saws. Bach o halen y pupur drosto fe, a dyna ni. Mae'n syml iawn.
A beth sy'n gret yw, mae rhain yn pethau, chymod, llwch chi gadw yn y pantry. So, llwch chi'n neud hwn os nag oes lot o gynwysion da chi. Ie, so chi'r Caesar salad wrthos diwetha gyda'r anchovies. Mae'n dal da chi'n barod wneud y pasta wrthos ma. Right. Wedyn ni, mae'r pasta wedi sychu bach, ond mewn wedyn ni, dyma'r ffordd Eidaleg, roi'r pasta yn y saws. Yn hytrach na, ni'n dieddol ym Mryden Fawr, yn ni, just roi'r pasta ar y plat a saws ar ben o, ydan, ie. Ie, so... Ie, pan bod ni'n neud yna? Ond mess yn mynd rownd am y llaeth, os e, mae skits yn mynd ar y wal. Ie, ond fel hyn, wrth gwrs mae modd cael y saws, sori, mae roi tyma bach fan hyn i chi, saws o gwmpas y pasta wedi uchuddio yn gyfan gwbl. O, hyfryd. Felly, mewn â hwnna fyna. Wedyn ni bach o parsli ar ei ben, parsli fflat. Hyfryd. Hwnna fyna, sori. Pa beth, os mis roi... Na fe, diolch Nerys. Dyn ni bita fo wedi, diolch Nerys. Owain dŵl y bita hwn nawr cyn i ras pnaw ma, ti'n meddwl? Bach o basta? Wel, pasta ar gyfer carbs, ie, mi eisiau hwnna i gadw fe fynd, bydden ni'n meddwl. Mae'n bach yn dwy ar hyn o bryd, fi'n gwybod. Mae'n hyfryd, fi wedi mynd yn anghywir. O, mae bach o gic yn hwn. O, bach o gic yn hwn, helo. O, bellissimo. Bellissimo, ie. Hyfryd.